Talofa lava, o le faaauauina lenei o le tatou polokalame masani faaigoaina Uka Samoa. O lo o faasalalau atu tuusao lenei polokalame i le afioaga o Siumu. Kuka o lenei aso, o le oka, tuu i ai ma fualaau aina eseese, maua ai vaitamini mo lou soifua maloloina. O ou tua atu i i, o lo outou tagai mai ai, o vaafagota ia mau taunuu mai ae ae mai loa. E le fou ia i lau silasila Samoa le tatou kuka lenei o le oka. Ae i lau lava fautuaga faale-tagata kuka, o le oka, faaaoga i ai se i'a e fou, i'a e fou lava. O mea e moomia Samoa i lenei kuka, tautuana ma oe o le mamā o mea e faatino ai, apa, laupapa, ma so o se ituaiga mea. Ia manatua o le, o le, o le kuka lenei, o le oka e taumafa mata le i'a. Ia o lenei ua oo mai le tatou galuega i le tau faaumaina o le tipiina o i'a e faaauau ai le tatou oka. Ia, lea. E i ai le mafuaaga na ou momoa tauina ai le tipolo i luga o le i'a, ina ia taofiofia mai le i'a i le faaleagaina ae le i gaosia le oka. O gaoioiga la nei ua e tagai mai ai Samoa, o lea ua uma ona ou ona e silasila mai, o kukama mea ia, e tipitipi vaeatu lau faafofoga faaninii faapea. A uma la, ona tuu lea i ai o se pepa. O le pepa la lea ua e tagai mai ai, lea ua ou tipitipia i totonu o le ipu. O tamato. O mea uma nei, pei ona ou fai atu, o mea uma nei o le a tuu i totonu o le tatou ota, o le tatou oka, ona e faafofoga lea, ae se i ou faamalaulauatina, faamalaulaua atuga lona aoga. Ae faamalulu atu i lau maimoa mai, sa tatau ona ou aumaia popo, ae ona o le aso e timu, lea ua ou faaaogaina ai le apa peepee. Ae o le i'a o lo o ou faaaogaina nei, o le atu Samoa i lau silasila. O le i'a lava inā fou. Pei ona ou fai atu muamua, lea la o le a faauma atu muamua au gaoioiga ia, ia ona e silasila mai loa lea i le isi faasologa o le tatou polokalame. Ia o le aniani lea. Lea o le a tuu i ai. Ia ona tuu loa lea i ai o le, lea la, aumai lau apa lena e laitiiti le apa lea. Lea, sasaa i se apa lapoa ina ne i afaina lau, lau oka le atunuu e mai tagai mai. Lea. Ia o lea la o le a ave loa i ai vai. A uma loa, ia ona tuu loa lea i ai o a foi o kukama. O le oka le tatou mea lea e fai. A uma tuu i ai le pepa, pepa lea, tuu i ai i totonu. Alu la i ai ma tamato. O tamato ia, o mea o spare tamato. A toe moomia, ia toe taumafai mai lea i ai. Ia lea ua ave ai ma tamato i totonu. Lea. Lea. E le i uma ai lava le tatou galuega. O lea loa la o le a tuu i ai ma le ave peepee. Faamalulu atu i lau maimoa mai. Ua galo ia te au ona aumai le tuai, le ausaalo ma le ma ni popo. Ia leaga o le aso o lo o fai sina faaletonu o le tau, o le ala lena o lou faaaogaina o le apu peepee. Ia, e le sipuni, fea le sipuni? Tasi lava le sipuni o lenei kuka, ia. Taumafai lea e ave i ai sina pepa. Ia. Tina e outou le au kuka, e ala ona matou fagufagu atu ma momoli atu la tatou polokalame lenei, ina ia outou silafia o le mamā lava le mea moomia. A, te ua alu i ai le tipolo. Tipolo nei i lau silasila Samoa, e leai ni fatu. O le matua, e fai ma tofo, a. Oka. Se i faafofoga tasi lava i le tala a le tamaitai lea o Toa, Tooa Ah foi lele, e tautaua nei lona saosaoa, o lo o aoga nei i le aoga a Saint Joseph. O le a le meaai pito i sili ona e fiafia i ai i taimi ia a o e sauni mo au kole nei? O meaai ia faasupo pei o le fasipovi e fai ave ai fualaau, kapisi, kukama, tavako. O le a le taua o nei meaai e mafua ai ona e tausami ai? Maua le pulokini ma le malosi. O le a sou iloa i le mafuaaga e lelei ai nei meaai? O lou iloa ai o meaai e maua ai le malosi o le tino, pei o o le i'a mai le sami, kalo, fa'i, ia o fualaau pei o kamako, kapisi ma le kukama. O le faaupuga a le tamā po o le tuaa o Toa ia te au, sa ou fesiligia i le mafuaaga o le saoasaoa o lea teine itiiti. O le tala a lona tamā, o lou afafine tau le fiafia i ni mea suamalie, po o ni mea lololo. Ae o lana a mataiai, vaeatu lau faafofoga ma lau maimoa, o le oka, ae tuu i ai fualaau eseese. Ia se i vaai la i le alu a Toa. Toa, ua e saoasaoa ma tautia lau alu, e mafua mai i le taumafa Samoa ua taua o le oka ma fualaau eseese. Fa Toa, manuia lau tamoe. Silasila Samoa, oka, kukama, tamato, pepa, aniani, ma le i'a fou o le atu. O le peipei, oi peipei, o le peepee, o mea uma na sa gaosi ai le tatou oka i lenei aso. Manatua, vaai nisi ama ne i oo i ai i au meaai. Se o tatou toe tepa tasi lava i tua Samoa i vaitaimi a o le i oo mai le vaa muamua ia mauta pusa mamoe i lo tatou atunuu. O a au mea sa taumafa? O i'a e maua mai ou sami, e aoga i lou soifua maloloina. E te maua ai le polotini, maua ai le vaitamini, e maua ai lou soifua maloloina. Ia vaai la i le mamoe. E faavalu le mafiafia o le gao lena e maua mai ai. E te maua ai le ma'i fatu, e te maua ai le sela, e te puaia ai, ae fai pea lou loto. Ae na ona matou fagufagu atu, ma logologo atu. Ae a e taumafa i le i'a, Samu, ou te tautino atu ma lou loto faamaoni tauto i luga, e te e atamamai ai tagata o le tatou atunuu, toe soifua maloloina lelei ai, e leai ma se isi e toe oti. Samoa, i lau maimoa mai, o lo o matou sauniuni atu nei matou te o atu i le aoga faaitumalo a Palalaua i Siumu. Tamaiti, o le ala o la matou taunuu mai i le afioaga nei ia ma le tou aoga, o lo o matou taumafaia se polokalame ua taua o le Kuka Samoa, e faaaogaina i aso faipea, e le toe maua ai se tamaitiiti i se ma'i ua taua o le nunu. E maua ai le mea e tau o le vaitamini C e malosi ai lou tino, e te le tala pepelo ai, a? Ioe. Ioe. E le tago ai foi le isi tamaitiiti, ave le pene a le isi tamaitiiti, teu lou ie. Le kama lea e piko mai i luma, fai faalelei lou ie. Sau ia se tamaitiiti. Faasaga ai foi i le TV lea le pue mai. Ioe. Ioe. Na outou vaai i ai, ia, ai, ai lau ah. Tasi le ai a se tamaitiiti. E tau mai ai. Sau e faasaga i, faasaga i. Ioe. Faasaga i ai, toe tutu tau. O le taua lena o le tatou polokalame Samoa i lau maimoa ma lau silasila. O ai le igoa o oe? Ia o lena, ai oe, ai oe. O lena ua outou taga'i mai ai. O lea ua outou taga'i mai ai i le taimi lenei o lo o tofoina e le Susuga ia Sulufaiga ia le tatou kuka e pei ona ou taua muamua o le oka. Ia ua outou taga'i mai ia Sulufaiga, o se tamaitiiti tino lelei, ioe, ae ua aoga foi lenei kuka, ua faatoa ai ai lea o Sulufaiga i lenei aso, ioe. Ae Sulufaiga, o le a sau tofo i le kuka? O le oka, o lo o i ai fualaau eseese e te maua ai le vaitamini C e aoga mo lou tino, a? Ioe. A ia e alofagia Sulufaiga, fai ia tinā po o tamā po o lou aiga, faaaoga le oka lea, tuu i ai fualaau eseese, e te ola maloloina ai, e te le toe oti. A? Ia, faafetai Sulufaiga. Ia, alu ma oe e ave ma se isi. Ia, o lena ua outou maimoa mai, se tasi nei o alo tamaitai i le afioaga nei po o le aoga nei o Sema. Sema, taumafa lau oka. Ai agai i le TV. Ioe. E foliga mai le taumafa a Sema i lau taga'i Samoa. Tasi lenei teineitiiti laitiiti a o le ola faafafaina ia ou te le iloa ta. Ioe, ai, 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 ai. Ai, ai. O foliga fiafia na Samoa o Sema i lona taliaina o lenei foi kuka ua taua i le kuka Samoa o le oka ma fualaau eseese, aua lava le ola tuputupu ae o outou alo ma ni a tatou fanau o le lumanai o Samoa mo aso o i luma. Ae taumafa i taumafa ia tamaiti aoga, E te poto ma e atamai ai, e te lē toe ola fealoalofa'i i mea e fai. Momoli atu le faafetai tele, susuga i le Tamaitai Pule, ai pea oe. Ioe. Ai, ai. E a sau tofo, Sema? E a ea? Manaia, se leo kele i le mea lele sau ai lou uncle. E a sau kofo, Sema? Ma, a? E fai aku e fai mai, manaia, i manaia. E lelei kele Sema, lelei kele Sema. Ea. Fai sau kala e. Ia. I le vaiaso fou, o le a e toe silasila foi ma maimoa i nisi o kuka eseese, kuka manaia, kuka sa e le silasila muamua i ai i la tatou polokalame lenei o le Kuka Samoa. Samoa, feiloai i le vaiaso fou. Tofa, soifua. Mo nisi faamatalaga pe afai e te fia maua ni kopi o lenei faamoemoe, e i ai kopi o recipe, kopi o sioi, ia, ma nisi faamatalaga e te fia malamalama i ai, faafesootai mai le telefoni 233 48. Mo lou silafia, telefoni 233 48.